Nō reira kei ngā takiaho heke iho huri noa i te motu. Anei a Te Karere e mihi atu nei, nau mai, tēnā koutou katoa. He kura i tangihia he maimai aroha, tangi mōteatea kau ana te iwi Māori i ngā mate nui o te wā. Ko tā Tāmati Reedy tērā, ko tā Hīrini Moko Mead tērā, ko te kuia rā a Tārati Buckley tērā, ā, ko te rangatira o Ngāti Raukawa a Ahorangi Whatarangi Winiata Te kura whakahirahira o te wā kia hinga ki raro. He rongonui a Winiata mō tana whakapau kaha ki te whakarauora i te reo ki roto i tōna iwi o Ngāti Raukawa, ā, nāna i whakatū te Rautaki Reo Whakatipuranga 2000 hei tautoko ake i te whanaketanga o te iwi o Ngāti Raukawa. Nāna anō hoki i whakatū Te Wānanga o Raukawa ki Ōtaki, Te whare wānanga tuatahi o te motu nā te Māori i whakatū mō te Māori. Ko ia hoki tētahi i tino āwhina i te whakatūtanga mai o te Pāti Māori i te tau 2004, ā, ko ia hoki te perehitini tuatahi o te Pāti Māori. We've got to find someone who can come close to the skills that Whata has portrayed over the period of our existence. Te mana whakahaere o Te Wānanga o Raukawa, ētehi whare, ētehi taputapu mā tēnei pūtea te wānanga e āwhina. He pō tataka mai ki runga ki te whare o Tūwharetoa. E tau ana taua pō ki runga ki te motu. E tangi ana te motu, kua pouarutia te motu e te ringa kaha o Aituā. Nō reira moe mai i roto i te Ariki. Mātau tēnei take e whiriwhiri, mā mātau tēnei take e kawe, mā mātau ō mātau tamariki e āwhina. Koinā tētehi o ngā ngā take ka whiriwhiria hei te Tūrei e tū mai nei. Ngā kōrero tohutohu i a tātou me pēnei, me pēnā. Kāre au i te whakaae. Kua oti i ngā roia ngā mahi i whakaritea e ngā kōti nei. I tēnei rā, ka whakatakotoria e ngā hōia i ngā rōia ngā kōrero, ngā pukapuka e pā ana ki tēnei take. Kia whakapono te kāwanatanga ki te noho me mātou ki te āta whiriwhiri i te take nei. Kei reira pea he rongoa mā tātou. Mā mātou, mā ō mātou rangatira e whakarongo, mā rātou e whakahoki ō mātou hiahia.